Францерчу Нотр-Дам базилика килс чохь хиллачу нахана уьрсаца тӀелетта вевзаш боцу стаг. Францин хаамийн гӀирсаша яздарехь, вийна кхо стаг цхьанна корта баьккхина. Куьйга кӀел нисвеллачу масех стагана чевнаш йина. ТӀелеттарг лаца аьтто баьлла полицин. Цкъачунна хоуьйтуш дац, мила ву зуламхо. ГӀалин мэро динарг террор тохар ду аьлла дӀахьедина. Антитеррор прокуратуро шен тергоне эцна дина зулам дала Ӏалашонца. Кху беттан 27-чохь ТӀехьа-Мартанахь хиллачу кхийсаршкахь дакъалаьцна хилла ОМОН тӀемало Марсбеков Шамхан лаьцна стаг верна бехке а веш. Билгалдаккхарехь, оцу инцидентехь лазийначу Марсбеков Шемал ваша ву иза. Талламан урхалла йоцург а гӀуллакх дала тӀеозийна Къилбаседа Кавказ гонашкарчу Къоман гвардин комисси а, Нохчийчуьра Росгвардин урхалхой, билгалдоккху хаамашкахь. Карладоккху, ОМОН ши белхахо, вежарий МарзабековгӀар Шамхан, Шемал «Смайл» цӀе йолчу кафе чу вахана хилла малар лоьхуш. Нохчийчохь маларш дохкар сацийна хиларе терра, кафе долахочо дуьхьало йина царна. ГӀуллакх гена дала доьлча, цо тӀекхайкхина Росгвардин юкъайогӀучу СОБРехь шена бевзаш берш. Юьхьанца лер алар а хилла, эххар уьрсашца, герзашца лета буьйлабеллера уьш. Оцу зуламехь чевнаш йина Росгвардин декъан эскархошна Килаевна, Мурзбековна, Марсбеков Шемална а. Велла Росгвардин тӀемало Мадаев Рустам а, школан хехо Бердукаев Ӏела а. Полицин полковникна дуьхьал гӀуллакх долийна Адыгейхь. Ши шо сов хан хилла цуьнан белхахо балха ца лелаш, амма шен-шен хенахь ала оьцуш волу. Мехкан талламан урхалло хаам барца, 2018-чу шеран стигалкъекъа баттахь балха эцна хилла вуьйцу полисхо. ХӀетахь дуьйна кху шеран марсхьокху батте кхаччалц балхахь гучуволуш ца хилла иза, я цуьнан цӀахь сацар балхаца доьзна а ца хилла. Делахь а, хӀора баттахь ала пезаш хилла цунна, дерриг а цо эцнарг ду 900 эзар сом.